ingdengphli Church of God Karbi Anglong District ameipi ladak Rongthe-ang alongsi biponlo lapen a-theme kedengpon lahenlo jo, lasi lapen lake neli hem asor lo. Lun kelun dun kadokave, mei kadokave mesen pen hem isi pen pachundun longlo. Pulpit lo. Alam alam kethan pon atum kedo adim lo. La decoration pining ke mepik. Aphrang aphrang tame o sitame rong atok along la-an a-program nangkebi ke me-ulo pusi neli puponji. Sarvimar Anglok atum, Sarvimar Anglok atum non photo chotili dun jur pring lo. Ako Okorjang atum ta dolang jo, Okorjang atum ta photo chotili po pulo jo.